Halo guys, hari ini aku mau makan sambal pete, teri rebon, ikan sama lalapan guys. Oke, jangan berlama-lama, aku udah cuci tangan, udah berdoa ya guys. Sebelum nonton video ini jangan lupa di subscribe. Mari makan. Mari makan, mari makan. Nih ada wortel. Wah, cocok. Betul. Teri rebon guys. Aduk-aduk pakai sambal pete. Wow. Genjer.
Oke guys, sudah habis. Terima kasih yang sudah nonton video ini. Jangan lupa di subscribe ya guys. Bye.